Ei, lungdam hang ei guai, tuni-in ah kikhawm mimal kim ciat Topa in ah na kisap thupha tawh inn lam hong zuansak ta hen. Tuni-in ah bang ci ka hi ta, na lunggulh ci maw, na kisap ci? Na kisap thupha hi se maw? Guai, lunggulh a tuam hi kha ding, i kisap a tuam hi kha ding maw? Tua kisam hong sa pen Pasian hi ding guai. Tua leh i kisap taktak en thei zaw maw, Pasian in thei zaw? Pasian in thei zaw ahi ve. Samaria numeinu pen tui a tawi laitakin ah ama i kisap pen tui ahi ve. Ama i muhna maw, ama i deih pen tui. Ahi hang Topa Jesu in ah bang na pia hiam cih leh ama kisap nuntakna tui pia hi. Tuni-in ah ei nuntakna sungah zong tua mah bangin ah hih ka upna uh hong liansak in ci-in ah a nungzuite in a gen takteh Topa Jesu in ah bang na ci hiam cih leh ankamtang cia upna na neih uh leh ci-in ah amau i kisap na gen in ah upna bangzah lian cih zong thupi mah. A thupi zaw bang hiam cih leh na uppa a liat ding thupi hi. Bang upna hiam cih maw? Tuni-in ah van le lei a bawl Pasian, eite hong it Pasian a bia i hih manin ah tuni-in eite pen Pasian in ah eite nuntakna sungah tavuan hong la a, thupha hong pia a, leitungah a pia hi lo-in ah vantung dong tavuan hong la ding Pasian hi. Khutbetna tawh i Topa pahtawi ziahziah ding hi hang. Tua ahih manin nuntakna sungah hih upna sungah Topa Jesu in na upna lian taktak hi a cih pen kuate in ah na ngah hiam cih leh nungzuite in na ngah pah lo hi ve. Nungzuite pen bang ci hiam cih leh Topa Jesu tawh khualzin, huihpi tuihualpi tuak, na lau zel uh ahih ciang bang na ci hiam cih leh na upna koi ah om hiam a cih tawh, na upna uh neu mahmah hi a cih tawh ci ngeingai in ah. Ahi hangin ah Lai Siangtho sungah na upna lian mahmah hi a cih pen kua'n na ngah hiam cih leh Kanaan nupinu in na ngah ci ciat ahi ve. Kua'n na ngah hi ta? Kanaan nupinu in. Topa Jesu in ah upna lak panin ah a pi muh mahmah nih om ahi ve. Khat pen kua hiam cih leh Kanaan nupinu ahi ve. The Canaanite woman. Kanaan nupinu in ah bang ci hi ta? Topa Jesu hong pai laitakin ah a tanu i dam nang ngen. A nget takteh Topa Jesu in a pia hia? Pia pah lo ahi ve. A piak pah lohteh Kanaan nupinu a nuak hia? Nuak lo ahi ve. Tua laitakah bang ci sawnsawn, a nungzuite in ah bang ci? Topa aw, hih nupinu a paikhiat nangin bang ci? Thu pia in ci lailai ve. A thunget a ngah hia? Ngah nai lo. A nungzuite in bang ci lailai? He, kaikhia un ci lai. Ei hi leng bang ci dih ta? He, kaikhia un cih lo, thu ngen ni cih ciang a kingah hia? Kingah zo lo. I thunget le i man loh kituak lianlian. Thu ngen ni cih le vai khat kituak lianlian mate. Tua bang hisak nawn lo ding. Tua le bang ci lai ta? Topa Jesu kiang nget leuleu le bang ci? Tate nek ding ui bang ci? Kipia ngei kei ci ve. Amah pen bang tawh kiteh ta? Ui tawh kiteh ve. Tua pen bang hiam cih leh a gei a kuam ahi ta? A nungzuite a om mana. Pawlkhat in ah Topa Jesu in bang dia tua ci hiam a cih takteh Topa Jesu in amah pen ui a ci zaw lo-in ah a nungzuite i lungsim ding a gelsak. Gentehna in ah a nungzuite in ah Gentile minam dangte pen banga muh hiam cih leh ui a muh lam thei. Ahi hang Topa Jesu in ah tua a nungzuite i lungsim sunga teng pen na paukhiatsak. Bang a lahnopna? No, en dih un. Ui a na muh uh hih Gentile nupinu in ah, Kanaan nupinu in ah kei pen a nungta Pasian Tapa ka hih lam hong thei a, hong zuan hi ci-a a upna a liat nangah a hilh hi zen ahi ve. I tel diam guai? Hih pen tampi takin bang dingin ah Topa Jesu in tua ci gen hiam ci-in ah a taktakin ah a gei-ate i lungsim ding. Tate nek ding pen bang ci ta? Ui kipia ngei kei. Ei hong kici le bang ci ta? Ka tanu dam kei le zong phamawh kei. Ngen nawn mahmah kei na dam nang. A sih le zong a kivui teng hong pai dan hi lai, hong gal dan ci lai ding maw? A nuak hia? Nuak lo, upna liante nuak lo hi ci aw guai. Upna liante nuak pahpah lo, heh pahpah lo, phun pahpah lo hi zen ahi ve. Ei, khut beng a Topa pahtawi ziahziah ding guai. Na giate kia ci en kawm inla. Tu-in ci aw guai. Topa in ka upna hong liansakin ka nuak nawn kei ding hi. Khut beng a tawh kipsak na guai, nuak pahpah na maw. Nuak i cih takte en nupite bek en mawkmawk in, pasal nuak zong a mia. Om lua kisa mate. Pasalte nuak vang lak le bang ci ai ta. Om pheu phau ai. Bawng nuak bang maw, bawng nuak. Ina, Kanaan nupinu na nuak lo ai ve. Tua a nuak lohna pen Topa Jesu in thupi na sa. Tate sabuai pana a kia zong bang ci ai ta. Uite adingin ah om lai hi ci zen ahi ve. A lung a kia hia? Kia lo. Upna lian i cihte pen bang ci hiam cih leh, a nget khat a ngah pah kei leh bang ci. Nuak lo, lungkia lo ahi ve. En pen khat veivei pen upna lian i cih pen bang ci. Tuni ngen ding, ngah pah ding, tua pen upna lian ci. Ahi hang Topa Jesu in upna lian a cih pen bang, ngenin ngah pah loin, lungkia lo, nuak lo, maitai siusiau, ngen veve, Topa tawh kinai semsem. Tuate pen upna lian kici hi maw. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah phunken i cih pen a kimawk ci hi dek lo. Khat in ah hehpihna tawh Philippi a lian 2 a neu 15 hong simsak vo maw guai. Tuni in ah i upna pen Topa Jesu na upna lian hi hong cih theih nang ah pen tua Kanaan nupinu tung panin ah hih a nungzuite a lehsinsak hi zen ahi ve. Ok, Philippi a lian 2 a neu 15. Ok, microphone na pia un la, tua ta pan photphot dih nei guai. Upna lian a cihte, a kikote zong a nuak hia? Nuak lo hi mawk ahi ve. Ei pen hong kihopih pak kei leh zong nuak cih khawng pen, tua pen upna lian hi nai lo maw. Tuni nuntakna sungah upna lian i cihte pen nuak lo, phun lo, ciak lo, mi gensia lo, tua bek tham lo in ah lungkia lo hi ci. Ok, ready hiam? Kuan simsak ding? Microphone na pia vo. Ding vo, ding vo, ding vo. Philippi a lian 2 maw, Philippians chapter 2. A neu 15. Tua hileh a lungsim kawi, a hoih lo leitung mite lakah paubanna a nei lo a siangtho Pasian tate na hi ding uh a, nuntakna thu na genna uh hangin leitung mite lakah khuavak bangin na hoihna uh a kilang mite na hi ding uh hi. Ok, lungdam ei. Tua hileh a lungsim kawi, a hoih lo leitung mite lakah paubanna a nei lo a siangtho Pasian tate na hi ding uh hi. Ci maw, lungdam ei. Tua hileh cih tawh pan ahih teh a pa mah bang om ding a na mual e. Mi khat dingto dingin tua hileh cih tawh kipan ngei a? Kipan ngei lo ahi ve. Tua hileh papi pawlkhat bel dingto in ci thei ven maw. Bangmah zong gen nai lo. Cihsa mah bangin cih tawh pan phot in, tua nang hi, tua nang hi lo ahi ve pen. Tua hileh a cih takte sawlna khat a om ahi ve. Tua hileh bang hi na mual e guai, leitung mi a lungsim kawi mahmahte lakah khuavak banga Pasian tanu tapate hong kicih theih nang thusim khat om citciat ahi ve. Bang hi penpen na mual e, tua hileh, na tua cih uh leh leitung mite lakah, Pasian thu um lo mite lakah no pen Pasian tanu tapate na hihna uh khuavak banga tang ngiat ding hi ci. Bang hi na mual e guai, bang ci leh ai tam? Ok, 14na om ahi ve guai, 14na maw. Tua ahih manin a Lai Siangtho sim takte bang ci ding? A tung a nuai sim ding. A tung a nuai sim leng kitel mahmah maw. Hong zui vua le guai takah Philippi a lian 2, a neu 14. Na khempeuh phun lo, thu nial loin sem un. Khatvei lai, na khempeuh phun lo, nial loin sem un. Ok, na khempeuh a cih takteh an huan kawma phun lo kihel dia? Kihel ding ahi ve. Dena Kanaan nupinu a phun hia? Phun lo. Upna lian i cihte pen phun lo hi ngiat hi. Topa Jesu in upna lian a sakte pen a hiang ei phun hia? Nidang ciangciang phun, tun bel phun nawn lo. Ai dia guai. Zelo cih tawh biakinn pai cih bang om nawn lo. Ei lamah nupi kizen ngial i cihte bang ai ta? Zingsang a thawh tak uh teh bang ci ai ta? Phun kawmsa a tho hi zen ai ve. Tho ve ua, tho ve ua, bang ci lawmlawm ci. Tua le zingsang tho nupi pawl bang le a thawh takte bang ci hia, na mawzate uh kawm a hia ci kawm a sep kawm le bang ci. Phun kawm thuah hi lai ve. Tuak suk a et tak cia bang ci. Kuang sawp ding hon khat na mai cia. Zani tak a an nate zong bang ci na ua, sawp buang lo a ci sawp. Tua pen sep kawm a, tua laitak a bang ci, inn lawi tai nuai hi, inn lawi zong a bang ci dia cin. Sep ci tak a sem kawm in phun ci tak a phun lai. Hei, tuni tua tang khempeuh pen phatna tawh kidimsak ding tai ve. Amen. Hei, ei a pen nupi kizen i cihte pen a phun kawmte pen a kizensa e. Phat kawm a zong a kizen thei hi na ci uh guai. Phat kawm a zong a kizen thei hi. Biakinn khawngah tansian hi khawng zong la sem bilbel a hiangah bang ci hi na tui thawlte mahmah uh zong ci la sem la phun. I mu ngei a guai. Mu ngei. Na gete en se ko kibang hiang na ci uh guai. La phun kawm. Tua mahmah papi pawl kha zong tua dan om mawk e. Bil piak kawma phun thapai om e. Inn bil piak ding teh ka laisai at zel dih ni ei, inn bil pai ei. Mawtaw bil pia bel pia napi na phun kawm se. Tua kawma insurance bill om ei. Tutung tui bill tam sia le lawm lawm hi bang tawh. I US mahmah bai ding maw, inn pe tui bill pe leuleu. Gas bill ka laisai nungkum sanga khangzawi lo maw, i Tulsa den kei zong a bang hiam i tai, mundang state pana i tai zong khial mawk diam, phun kawma bill pia hi maw. Mei bill zong bangci phun kawmsa pia. Datsi thun le zong bangci. Hei, na Joe Biden khat ua kipanin a khe, datsi khang ei ci phun. Tuni a tua khempeuh Topan phatna tawh laihsak ta hen. Amen. Phatna tawh ei ve. Amen. Tu suna ka lah uh thum hong lak pang ning maw. Thum e ona na sem thumte. Okay, see, we are sharing what we have learned today, right? Okay, very good. Tuni nute pate tung pan maw. Okay. Padi uh. Sia Khual, Sia Khual. Sia lua, tuni a sin ding ven nak thupi lua. Okay. Amau teng thum pen koi taka sem uh hiam cih leh Aeon a sem uh hi. Aeon a first shift te bang hun a kipan ai ta? Ha? Nai 6 ci phot ni maw, nai 6. Inn pana nai bangzah paikhia uh? Nai 5. A lawp lua hi hia? Hi lo, parking deih. Pawlkhat in kideih se. Biakinn sung nangawn ah zong ei tutna ci khat a om pong e maw, kisuang lo napi in ei tutna. Nupi pawlkhat amau tutna mi tut leh tua ni suakta lo. Kha in na sem lo. Ei tutna khat, nopsakna khat om pong e maw, a guai. Amau pen bel bangci, a kikhopna uh zong kibang. A khamit dan uh zong bangci, kibang. Tua hi takteh, ci ni, a thunget zia uh zong kibang. Ci ni, biakinn sung a khamit dan uh zong kibang. A min phuak, a min phuak dih ni mate. Okay. A masa pen U Pau Pu ci photphot ni. A min bang ai ta a masa pen? U Pau Pu. Okay. A nihna pen Sik Gin Thang. Okay. A thumna pen Tum Phu Nila. Nila maw. Okay, koi ta? Pau Pu, Sik Gin Thang, Tum Phu Nila. Ci ni maw. Okay. Amau teng pen, ci ni. A biakinn pai uh kibang hia? Kibang. A khamit dan uh kibang hia? Kibang. Ai ve. A nasepna uh kibang hia? Kibang. A pai hun uh zong bangci? Kibang. Ni khat ni tak ciah bangci ai ta? Lampi ah lam hong kibawl. Hong kibawl takteh minit 20 sung bang khawl kul ta. Amau lah nai 6 a kipan ding. Tua laitakin ah, a masa, U Pau Pu pen bangci phun cih tak hong phun ahi ve. Bangci phun ahi ta? I lampi pai mengmeng le. Kimawtaw kihawl thei lo ci-a phun cih taka na phun e maw? Hawn khawng bangci? Tum ziahziah, han cih ta, hang ziahziah ci ni. U Pau Pu pen bangci ahi ta? Hanna tawh minute 20 zang. A min pen bang ahi ta? Sigin Thang, a zi bangin U Sik. U Sik. U Sik hi zen ahi maw? Amah pen bang ci hiam cih leh, a mawtaw sau diudiu ahi cia bangci, a phone la hi zen ahi ve. A phone la in bangin TikTok. TikTok i thei a guai, TikTok. Thei khang mate, ei lamah hatok bek om in, hi taka bel stock cih mah bangmah, TikTok cih mah tam in a. A phone sungah hong sawk ngiatngiat in a, en in, ha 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 cia a nuinui ziahziah tawh. Tua khit takte rap la hong leitung na tawh hi in a, minute 20 tua na zang ci ni. Tua leh U Pau Pu i zat dan le Sigin Thang i hun zat dan koi hoih zaw? Sigin Thang a hoih zaw maw? U Pau Pu a pen bang tawh kizom ahi ta? Phun tawh, han tawh. Hih Tulsa mahmah zong bang hiam ci in a, a mun dang a la tai ding ci leng la, a taitaina state teng a bei hi ta. No, va sak nam tuan nawn lo. A yang a la phun cih taka phun. Ok. Tua leh a nihna pa phun hia? Phun lo, ahi hang bang a zang ahi ta? Leitung nate a zang. A thumna pa in a koici zat hiam cih leh, hong nget lian leh a laisai. Topa hoihna, Topa tawh na kizom tawntung. Topa tawh na kizom tawntung ahi cia bangci? Ka laisai Topa tung lungdam taktak ei, nidang in a Khamtung lam kam lai in a vai ka kuan takteh, mawtaw nei zo cih thadah leng nangawn a nei zo lo pa, Topa in hih zah a thupha hong pia maw cia Topa tawh na kizom. Mawtaw tawh vai kuan thei mate. US gam tung hi lai. Tua bek tham lo a bangci, Topa i piak thupha teng na sim toto. Minute 20 hanna le phunna tawh beisak. Minute 20 Facebook tawh a dangdang tawh maw? Bang khawng hi lai dei ta? BBC ngai pawl, bawlung puai en pawl, social media tawh beisak. Minute 20 bang a beisak? Topa tunga lungdam kohna tawh ahi ve. Tua leh tua danin a nasep uh lam kihongin paisuak leh, hih a masa a hanghang U Pau Pu pen a nasepna a maitai zo dia? Maitai lo hi, semkhial kitai lai de maw? Kitai lai de cia, inn a tun takte kuan thuak ding, a zi a tan thuak ding mai ma. A zi na, u aw, nasepna gim lua hiam ci le bang ci ta? Dinsa kisem viven. A bai omsa na maw va ci phei lai de maw? A zite hap khat suah de ve. A yang hi leuleu bang hi dei ta, inn a tun takte bang ci dei ta? He, na pau pai ta, na pau pai ta, TV remote pia, a bawlung puai en nuam ding. Hei! U Sik hong pai ta, U Sik Gin Thang. Hi tak a zi leuleu in, hi mate. A min pen bang hi ta? Tum Phu Nil a. Hi nang, a zin U Nil. Hei! A tun takte bang ci ding? Hei! Na pau hong tung ta, na pau hong tung ta. Hi zen nei maw? Hei! Na pau hong tung ta. A Lai Siangtho bu hong kan ni, Lai Siangtho bu tawh dawn. Hei! Hei! Tua thupha ei tung hong tung ta hen. Amen. Hei, na pa hong tung ta, TV remote ci bang hi lo ding maw? Na nun an huan nuam, a phone e ci, a taten en ta di. A nun la, na nu tuibuk pai nuam, phone. Ei sung om lo hi, Topan thupha hong pia ta hen. Laih pah ding, amen. Tua leh tuni-in ah vai dawn dan tuamtuam maw? Den-in ah a phunphun a hanghang, social media, Facebook tawh hun beisak, phatna tawh. Inn tunte bang hanna tawh, a zi hap, a ta hap. Hi ta leuleu bang hi ta. Inn tunte a nget masak pen bang, remote control hi mawk ahi maw? A taten cartoon ka khawng na en le a pa tawh kituh. Thumna bang tawh kidawn? Lai Siangtho tawh. Zia dai maw. Tua dingin ah Topa in ah hong zang thei lua hi maw. Tua leh upna Topa in lian taktak hi a cihte pen a phunte hi lo ahi ve. Leitung na tawh a buaite hi lo. Jesu mah nambat khat a koih vinvente hi. Tua leh hih teng thum e leh a tuahkhak dan uh kibang maw, kibang lo? Kibang ahi ve. A hiang bang, a tuate a biakinn pai uh kibang maw, kibang lo? Kibang ahi ve. A la deih teng uh kibang ahi ve. ZBC 41 mah a sa ngiatngiat uh e mah. Topa Pasian mah cia, nangma khut ah na bawlsa cia. A lam diaidiai mawk e maw. A hiang bang kibang lo hiam cih leh biakinn pua a om dan uh kibang lo. Biakinn sungah bel a thum uh a bang ci, kibang. Chairman sem leu bang pen bel a kamsiam mahmah nong a. Hia pen a zi a ta hap lal hang bang ci. Hia, upa upu in ah chairman hong sem le nuam hi kici nang e. Chairman hong sepsakte bang ci ta. Chairman sep laitak bang hi leh. Tu in ah Pa Sigin Thang in panna thunget hong neihsak nangin zahtakna lianpi tawh cial hang. Hi zia le, bang kammal zang ai ta. Zahtakna lianpi. A hiang a inn ah bang ci, phun ci tak a phun. Tua hi teh bang ci, thungetsak Pa Sigin Thang pen tungah bang ci, lungdam mahmah hi. A hiang a zi tungah lungdam ci a zang ngei a? Zang ngei lo. Zang ngei lo. U aw, upa upu aw, na coffee ding. Tua na koi aw. Lungdam cih kammal mahmah inn ah zang lo. A hiang biakinn ah zang hia? Zat cih taka zang ahi ve. Tua ciang bang ci lai ta. Thungetsak Sigin Thang tungah lungdam mahmah hi. Tua teh bang, Topan thupha piaksak ta hen. A kamsiam hia? Kamsiam. Inn ah Topan thupha hong piaksak ta hen ci om lo. A tate bang pen khausuai caw cia deih taka no bang cia han tawh kiu tawh thuah hi lian ahi ve. Tua leh biakinn le inn ah, biakinn ah i lungduai dan ah inn ah kilungduai thei lo maw? Lungduai thei. Biakinn ah Pasian hong ompih mah bangah inn ah hong ompih thei. Amen. Tua leh biakinn ah na kamsiam theih leh inn ah zong na kamsiam thei dia? Kamsiam thei. Biakinn ah i zat mahmah kammal thum zui dih vua le, zahtakna lianpi tawh pahtawi ni. Inn ah i kipahtawi hia? Pahtawi lo. Tua teh bang ai ta, lungdam mahmah hi, hi mawk ahi ve. A hiang inn ah i tamzat hia? Zang lo, phunna tawh, dena nupi kizen zong bang tawh tho, phunna tawh tho. Bang tawh lum? Phunna tawh lum. Tuni-in ah phatna tawh laih ding hi hang. Amen. En pen bang hiam cih leh i lungdamna khawng pen kikoko lo-in ah i phunna khawng ciangah kizasak e. En khat veivei bang ci ai ta, tua lungdam koh cih pen en kizang, ei mite en kizang thei loin mikangte in zang hi ci, mikangte tang piak dih lai zang e. A hiang mikangte ahi lo ei maw? Gen ning ei. Topa Jesu in ah na lam na bawl ding laitakin ah Johan sungah Lazarus a thawhkiksak ding laitakin ah bang ci hiam cih leh a Pa kiangah vantung lamah, mate, Topa kiangah bang ci hiam cih leh a Greek pau in ah Eucharistosoi, Pa aw, ka thungetna hong dawng na hih manin ah ka lungdam hi, ci-a a Pa tau ah bang ci, lungdam kiko ahi ve. 5000 a vak ding laitakin ah zong bang ci ai ta, giving thanks ci-in ah lungdam na ko e. Tua leh amau pa ta lungdam kiko. A hiang ei pen bang ci ta, inn lamte sum khak dingin lungdam ci leh bang ci ta, lungdam tak kei e. Tua leh lungdam ko kei leh la bang ci, lungdam na mel thei lo, khak lo ding ci kawikawi. Tua leh i nuntakna bang hi mawk hiam pete? A hiang guai. Tua leh khat veivei lungdam kici ngakngak leng bang ci ta, hong midang bawl uh ci-a ei innkuan khat lungdam kiko kul kei ci mawkmawk e. A taktak innkuan khat sungah zong lungdamna cihte pawl pen nak zat mahmah ding. A Greek pau in ci ni leh Topa Jesu gen maw, Eucharistosoi. Khat vei lai, Eucharistosoi. A khiatna pen bang hiam cih leh thank you a cihna hi ve. Tua hi ciangah lungdam kicih pen kua vai hiam cih leh mikangte vai hi lo, Topa Jesu vai. Na gente kiang cin lungdam cih kammal na gen simin Topa Jesu a sun na hi hi. Tua bangmahin na phun simin Satan. Na pa lui a sun na hi hi maw. Hei, khutbetna tawh kipsak dih guai. Tuni-in ah i upna khawng a khan theih lohna pen bang hiam cih leh, en phatna lamsang tam zat lo kha. Phunna lamsang ahih ciangin i phun takte lungkim lohna pen kuan zamun pen, en zamun pen ahi ve i phun. Pawlkhat in ah i lungkim loh mana a phun ci, ahi hangin i phun mana zong tua lungdam lo semsem e. Tua leh tuni-in ah hih teng thum ci ni. A masa pen in ah minit 20 pen bang a zang? Phunna. Hih in bang tawh zang? Social media a tuamtuam. Hih in bang tawh zang? Phatna. Lungdam kohna tawh, phatna tawh na zang. Tua leh amau teng thum datsi thun le uh, kua phun dei ta? Pau Pu mah thun, Pau Pu mah phun kawmsa hi dei maw? Tua hi ciah i nuntakna sungah nang a phun lam ut na hiam? Denin ah Topa Jesu na upna lian mahmah hi a cih Kanaan numeinu a phun hia? Phun lo hi. Tuni nuntakna tua bekbek ai le zong maw? Denin ah Sia Simon cih sang mah bangin a ci dei guai. Phun ken, kha ni tum. Phun ken, phun ken, phun ken, phun ken, phun ken. Tua pen zingsang na thawh sima ci dih ta ne. Khat a han lian le zong maw? Meeting bang a zong ci leng hoih mahmah dei. Meeting kipanna. Topan thupha hong piaksak hen aw le guai. Lungdam ei. Na ban pai ni. Ka lai, ka lai. Tua ciangin ah leitungah khuavak banga i tan theih lohna pen bang pana hong pai hiam cih leh i phunna pan mate, i phunna i cih zong pen bang i muhna zia man nai lo. Korintu nihna lian 5 sungah bang ci hiam cih leh Paul in ah a pianthak uh a kipanin ah nidangin ah leitung mite muhzia tawh ka en nawn kei uh hi a cih mah bangin ah tuni-in ah i etzia zong a kilaihsak ngiat dingte hi hang cih tua gen nuam hang ei le. Tua le tuna a ban lengsak ziazia ni. Zanin ah i gen hi nam thum hong zui vua le. Khatna ah mi manpha mahmah ka hi hi. Khatvei lai, mi manpha mahmah ka hi hi. Bang hanga manpha hi ta? Jesu Khazih sisan tawh kilei. Nihna ah mi thupi mahmah ka hi hi. Bang hanga mi thupi? Pasian i innkuanpih, i Pa pen kua hi ta? Van le lei a bawl Pasian. Topa Jesu pen i Gumpa, i Topa banah tu sun a i sin bang hi ta, ei a dia? I u, i sanggampa hi ta hi ve. Rom a lian 8, a neu 29 maw? Tate thumna bang hi ta? Tavuan vaipuak lianpi a nei ka hi uh hi ci-in ah, tu sun in ah hiah khangnote tawh, Manglai tawh ahi zongin ah, ei lai tawh ahi zongin ah, ka sin teng uh hong review pih kik hi ung. Tua leh hih taka thum en nuam hang maw? Bang hiam cih leh hih i vekpi a dingin ah zong deih hang. Tu sun in ah ka et uh hi in ah, level 0 ci-in ah hih panin hong pan ding hi. Hih level 0 pen bang hiam cih leh i pianthak ma ahih manin ah i kha pen a si hi. Tua panin ah Topa Jesu Gumpa, Honpa, Topa in i san takteh nam thum a tawm pen piang hi. Khatna ah diktanna ci-in ah Pasian mai-ah Jesu Khazih sisan hangin ah midik in ah hong ciamteh hi. Nihna ah Pasian innkuan i suak a, Pasian pen i Pa suak hi. Thumna ah bang hiam cih leh pianthakna ci-in ah ei i kha le Pasian kha hong kizom bek tham loin, Peter nihna a lian 1 a neu 4 ah Pasian pianzia, divine nature te a ngah i hi hi. Tua pen pianthakna kal masa. Hih pen hehpihna hanga upna tawh gupkhiatna a ngah. Hih level 1 ciangciangah ei sep a om hia? Om lo. Ei sep pen kisik kikna, ka lampi paina khial ing ei ci-a tua hihna. Tua panin ah level 2 i cih pen bang hiam cih leh Khristian nuntakna hi ta a, tua takah Topa Jesu in ah, hih thupi mahmah maw? Topa Jesu in ah hong sepsaksa banah Topa Jesu in ah bang ci ta? Nang le kei bang ci, kizom ni a ci ngiat hi. Nang le kei lenggui bangin ah kizom ni ci hi ngiat ahih manin ah, tua kizopna pen bang hiam cih leh a dangdangte tawh kizom loin, Topa Jesu tawh kibatna lamah khangto in ci-in ah tua pen Khristian nuntakna. Tua ciah Topa Jesu i zuih tak ciangin ah kei hong zui nuam peuhmah in ah bangci, ama i pumpi deihna, ci le sa deihna bangci nialin nisimin a singlamteh pua in ah kei hong zui hen a cih pen bang hun teng khempeuh hi ding hiam cih leh leitungah i nuntak sung. Tua panin ah a thumna ah bangci hiam cih leh death ci-in ah i sih khit takteh hih pumpi pen bang tawh hong kikhek ding hiam cih leh a sia thei lo pumpi le a mawh thei nawn lo pumpi kinei ta ding hi. Ahi hang tu laitakin ah hiah i pianthak kikal le vantung i tun ma kikal sung tuni-in ah i gen ding tua ahi ve. Tua ahih ciangah hih kikal sungah vantung i tun khit tak ciangin ah nial tangtang ding zong om nawn lo. Satan le ama i pawlte khempeuh koi tak a tung ding ahi ta? Hell khuk sungah om ta ding ciah hong nawngkaisak om nawn lo. Ahi hang hih leitungah i pumpi pen i pianthak takteh pumpi thak i ngah hia? Ngah maw ngah lo? Ngah lo hi ve. Ka pianthak khit takteh maw kamvang khat a dang khat hong om ve a ci om hia? Om lo hi ve. Khat pen phunphun nang in khat pen phatphat nang ci om hia? Kamvang nih om le zong koi om mawk ding maw, i ta lam le la vang heu ding a om lo. Tua hi ciangah i pianthak khit hang pumpi bangzah bek nei? Khat bek nei ciangah tua pumpi pen Kha Siangtho in zang nuam. Tua mah banga nidanga mi lui ahi, nidanga hong nei lui ahi Satan in zong na kam zang nuam, na khuak zang nuam. Tua leh nang kua zangsak ding? Kua zangsak ding? Pasian. Tua leh na phun leh Pasian a zangsak maw, Satan a zangsak? Satan a zangsak. Hazatna na neih leh na khuak pen Pasian a zangsak maw, Satan a zangsak? Satan a zangsak. En thei kha lo hi cianga phunphunna khong pen bangci kizenna sa kha lai e. Tua manin tuni-in ah, tawmkhat hun la nuam lai hangin ah, hon khat hong skip suk sam semsem pak ning in maw. Tua khit tak ciangin ah, hih khangnote a dingin ah hih en nuam hang maw. Simkhawm dih le khangnote, can you please read together? Hih Jeremy Lin a kicipa pen Taiwan te hi-in ah, amah zong immigrant ei dan a tung hi. Ahi hangin ah amau a zawn mahmah uh hang Pasian na it mahmah ahih manin ah, aman bang na ci hiam cih hih en pak ni maw. Khangnote a dingin ah, ci le khat, nih, thum. My identity is in Christ, not in basketball. He, basketball siam mahmah ahih manin ah, Harvard University, a zang ei kua teng Harvard University. Okay, tua takah sang va kah in ah, aman scholarship ngah bek tham lo in ah, minthang mahmah in ah, nung deuh mahmah in ah, Harvard a dingin ah bangzah pia kik hiam cih leh million khat, 1 million US dollars a pia kik pa hi. Ahi hangin ah ama i ngimnapi hong simsak un hehpihna tawh. I want to be a representative and be a role model for Asian American community. Okay, kei pen Asian American te a dingin ah etteh hoih ka hi nuam hi cih lungtang hi zen ahi ve. Tua leh tua etteh hoih a hi nuam, a suak nuam pen phunphun le a lem dia, lem lo ding. A Pa Pasian hi ta ahih cianga a nuntakna tua hoihna a kilatsak ding ahi ve. Tua leh tuni-in ah Jeremy Lin Taiwan te i suan le khakte Pasian in thupha pia thei leh, ei suan le khakte zong thupha pia thei diam? Khut beng Topa pahtawi ziahziah ni guai. Amah i gen khat bang hiam cih leh, God first, faith in God first. Pasian nambat khat. Nihna ah family second. Innkuan a nihna. Thumna ah education pen third. A lina teh kimawlna ci pan maw. Ahi hang Pasian in tua dan a koih takteh hih kimawlna tawh Pasian in ah minthangsak hi. Tuni-in ah hih pa bek tham lo-in ah Topa in ah hong lapsang theih nangin i upnate Topa in hong khansak ding mah bangin ah tuni-in ah en zong Pasian tawh i kizopnate ah tuni-in ah i kipuahphat ding tampi tak om hi cih tua gen nuam hang maw. Tua hi leh hiah Tua hi leh i pianthak khit takteh i neih khinkhian i zat loh le i theih loh khat om hi ve. Topan tuni-in ah hih hong hilh nuam hi. Khangnote in ah a Manglai in simsak un la, tua khit teh ei lamte in ah bang a sim ding? Ei lai tawh maw? Ok, simkhawm, hong panpak uh le hiah, "For God gave us," ci maw? For God gave us a spirit not of fear, but power, of love, and self-control. For the Spirit does not make us timid, but give us power, love, and self. Ok, tua le ei pau in a sim kik ni le, one, two, three. Bang hang hiam cih leh Pasian in eite tungah meidawina lungsim hong guan lo a, thahatna, itna, pumpi kithuahsakna lungsim zaw ahi hi. Itna, pumpi. Ok, ki-itna maw? Hih ki-itna pen bang ki-itna hi dia? Mihing ki-itna maw? Leitung mite ki-itna maw? Pasian itna. Pasian itna, agape i cihcih maw? A Kawl lai a theite in simkhawm ni le. ကျောက်တတော် စိတ်သဘောကို ငါတို့အား ပေးတော်မူသည် မဟုတ်။ တန်ခိုးပါသော စိတ်၊ ချစ်တတ်သော စိတ်၊ ရှင်းလင်းသော စိတ်သဘောကို ပေးတော်မူ၏။ Ok. Vekpi in sim ni le a Greek lai in. Ok. Ok. Tua le hih a Greek lai kong piak sesena a hang bang hiam cih leh original Thuciam Thak pen hih Greek lai tawh ki-at ahi ve. I pianthak tak ciangin ah gupkhiatna bek pen hehpihna tawh kipia hi lo. Hih teng zong kipia hi ve. Hih tak panin ah gen leng. Ugar edoken a cih tak ciangin ah hong pia khin a cihna hi ve. Hiah hong pia khin in ah Pasian in hong pian ah bang pia hiam cih leh pneuma cih takte spirit maw. Pneuma means spirit. Hih takah meidawina kha hong pia lo a. Hong zui vua leh dunameos. Vangliatna hong pia hi ci mawk ahi ve. Pia cih takte ei sep zawh maw, hehpihna tawh hong kipia. Hehpihna tawh hong kipia. Ci aw guai, vangliatna hong kipia khin hi. Vangliatna, tua vangliatna pen bang hiam cih leh siatna teng nial zawh nading vangliatna. Topa deih teng sep zawh nading vangliatna pen ei hanciamna tawh kingah maw, hong kipiasa, hong kipiasa, ka sungah a omsa ci vua guai. Ka sungah a omsa, ka zat loh bek ci vua. Zat loh bek. En nial lo hi sia. Hong hehsak kei le uh cin, kei lungduai veng ci mawkmawk lo ding. Bang zahta a pualamah om ta leh ei nuntakna sungah tuate lutsak lo ding. Tua leh khan dong ning ei leh, tu suna naupangte ka dot maw. Tembaw pen tui a tam luat mana tui sunga tum maw, ahih kei leh tembaw sungah tui a lut mana tum? Ok. Tua leh tuni-in ah thu um mite pen a lung a kiatna pen buaina a tam mahmah man maw, ahih kei leh tua buaina pen a sungah a lutsak man? A sungah a lutsak man ahi ve. Dena thumte en ve ua. Buaina a veka kibanga om ahi ve maw? A khatna pan lutsak hia? Lutsak ahi ve. Ahi hangin ah a thumna pan a lutsak hia? Lutsak lo. Buaina om lo hi lo. Tua tawh kihen vet lo. Amen. Khut beng a Topa pahtawi ding hi hang maw? Tua hi leh Topa hong piak pen bang hiam cih leh power, vangliatna. Nihna ah bang hiam cih leh hih takah na mu hia? Agape, agape itna ahi ve hong piak i sungah. En i neih lam thei nai lo hi lai. Agape pen, itna pen Pasian bek in nei in, en nei lo i ci a, Pasian in tawmtawm a hong hawm hi lo. I sungah hong koihsaksa ci ua, ka sungah hong koihsaksa ci ua guai. Ka sungah hong koihsaksa, ka zat nai lo bek ci ua guai. Tua kipan zang ta ding maw, koici zat ding cih gen ding hi maw. Tua hi leh hih takah en leng A G A P E S kici maw. Hih tak bang kician zaw lai maw. Agape, A G A P E S pen agape itna. And hih bang hiam cih leh sophronismo cih pen self control, sikan neih zawhna pen i sungah kikoihsak ngiat ahi ve. Kei ci lo maw, Timote nihna a lian 1 a neu 7. Tua leh tua itna pen bang dia min mu lo? I sungah tua teng om napi in bang hiam cih leh Om napi-in a kimu lo. Tua leh khikhing dong ning leh. Ka cell phone a tang hia? Tang maw tang lo? Tang. Ka cell phone a tang hia? Tang maw tang lo? Ok. A tang mah ve le. Tua leh a tang hia? A tang na mu hia? Mu lo, tua bang mah hi ve. Ei sungah Topa'n itna hong koihsak maw koihsak lo? Koihsak, bang dia kimu lo, muhdahna in tuam. Lungduaina om maw om lo? Om, bangin tuam, lungtomna in tuam. Tuni tua khempeuh a hawlkhia zo dinga Topa'n tuni-in i nuntakna hong deih ahi ve. Tua leh bangci dana hih thei ding ci maw? I sungah Topa Jesu a om nak leh khuavak zong a om hi pah hi. A dang teng cawsuk semsem ni-in ka deih mahmah pawlkhat om ahih manin tuni-in i vekpi a dingin kikhelna hun zong hi ding, thungetsakna zong neihsak nuam ka hih manin tuni-in a nuai lamah en suak ding hi hang. Tua leh en dih ni leh puan ci ni. Puan, tua leh hih takah puan en vo maw? Hih puan le hih puan ci ni aw, hih takah a kitun venvan le hih. Koi silh leng kitangzang zaw, which one is more comfortable? Okay, this one the short. Okay. Ahi hangin mosquitoes, na thei uh hia mosquitoes? Thokang omna ahih leh koi silh nuam zaw hih, hih maw, ahih kei leh hih a kitun pen? A kitun pen. Bang dinga, hih phei tuamtom pen teng leu cin, thokangte a dinga no bang hi ding? An, ahih kei leh sipete, a lusin, mete donor, suak ding. Tua leh hih puan hoih zaw maw, hih puan hoih zaw? A tak lamah maw, mopawi, a hiak guai. Ok, no koi silh nuam zaw biakinn ah? Ok. How about if you go to near the beach? Which one you would wear? Vei lamah a kitun pen. Ban en lai ni le. Ok. Tua leh hihte pen bang ai ta, bang puan ai ta? Firefighter. Tua leh hih mi tatte puan pen a nuama kisilh maw, bang hang kisilh? Bang panin hong protect ding, bang panin hong, meikuang pan ahi ve. Tua leh tuni in leitungah Kawlte'n lawbah mi a cihte bang cihna, huaihamna mei, dawtah mi bang mei, hehna mei, tawkah mi bang, lungkhamna mei, tuate'n hong kalh lohna in bang puan i silh tam? Kha Siangtho puan. Kha Siangtho puan ci bang Lai Siangtho a kiat hia? Kha Siangtho gah thupi lua maw? Ok. Na se lua. Tua a dawngte Topa'n thupha hong pia ta hen. Khutbetna tawh pahtawi ni. A theih dan khat a dawng lo a om miumeute sang a dawngte hoih zaw lai hi. Amen. Ok. Tua leh leitung i om laitakin ci ni. Tua leh hih puante gel leh koi, hih a style hia? A pong khiukheu hia? Ahi hangin tui lak pai dih lecin hih na silh lai dia? Hih silh lai lecin tui lak bang ci ding? Tum kheukheu ding na hi ve. Hi tel diam? Tua leh tui lak na pai leh bang silh dei ta? Hih tui pehna mate, yi ngo uat song mate, tui sunga lutna. Tua mah bangin leitungah bang thupi hiam cih leh, clothed in Christ ci-in leitungah hih teng khempeuh i zawh nangin Jesu Khazih silh ding hi hang ci ve. Amen. Bang silh ding? Jesu Khazih silh ding. Okay, can somebody read the first one at Hollywood red carpet a ci maw? Manglai in simsak maw guai. Tuni pen nute pate a dia thupha hi ding, khangnote a dia thupha hi ding. Tuni in simsak dih ua le microphone tawh. At Hollywood red carpet events, reporting often ask actors and actress, "Who are you wearing?" Okay, hih takah red carpet a cih pen bang hiam cih leh fashion tawh kisai a a omna hi in, hih Hollywood ah bang ci hiam cih leh amau puan hoih nono, gown hoih nono pen silh e maw. Tua laitakin bang ci dong uh hiam cih leh reporter ten, taden thauh ten bang ci, bang silh na hiam ci a dong nuam uh hi ve. Ahi hang amau bang sentence zang? Who are you wearing? Who cih pen bang ci ta? Kua silh na hiam hi zen ahi ve. Bang hanga kua silh na hiam ci ai tam gen dih uh. Bang bangte a deih ai ta. Designer na puan pen kua hong bawlsak hiam ci a dong hi ta hi ve. Tua le tuni-in ah ei thu um mite na gei ci uh le, nang kua puan bawl silh na hiam, na designer kua hiam na ci uh guai. Satan hiam? Jesu hiam? Designer a silh tek hi ve guai tuni maw, designer. Tua le Lai Siangtho in tua puan dan gen a maw na ci uh le tun gen ni ta hi ve. Who are you wearing? Kua silh na hiam? Tua le tuni-in ah ka upna hong liansak in, Topa sungah na upna lian taktak hi a cih theih nangin ah kua puan bawl silh ding? Jesu. Sia ko hih dan za ngei kei uh na ci uh le tun a za di ta na hi ve. Lai Siangtho sungah zong om ni ta. I lawm hia guai, a lawmte khutbetna tawh Topa phat ziahziah. A lai sai tuni bel. Okay, are you excited? Yes. Tua le tuni-in ah puan kinei tek ahi maw? Bang dinga numeite bangin ah high heel khawng bulh ai ta. A nuam maw? Nuam lo ai ve. Inn khawng a kuang sawp khawm in ah, khedap tulsang ta sawp gangan a mia. Om lo ai ve. Ai hang bang hun ciah kibulh ai ta. Mi lakah a kilawm ding ah, hia guai. Tua bangmah in ah leitungah bang silh ding hiam? En ni nei. Okay. Okay. Puan nam thum kisilh in ah, tuni-in ah nam nihna bek gen ning hiang. Zing ciangin a ban zom ning hiang. Hih takah, clothed in Christ at conversion ci-in, i pian, i puan e kha i silh, Khazih puanpi, thuman puanpi cih maw. Tua khit teh nihna ah, hih pen level 1 ah i silh. Level 2 takteh, pianthak khit tu hun laitakah i silh ding. Ci ua guai zui ua le pianthak khit tu hun laitakah i silh ding. Tua na silh le bek Satan in hong zo lo ding zen ahi ve. Tua khit teh thumna ah, clothed in Christ eternally ci-in, a tawntunga hih sih theih lohna puan banga i pumpi thak i silhna. Okay, tua le hih tawh kisai in ah en pak leng. Rom a lian 13, a neu 14 ah bang na ci hiam cih leh, a Greek in ah, alla eduxaste ton Kurion Iesu Christo. Jesu Khazih na silh unla, kai tes sarkos pneumaia mei poieste eis epithumia ci-in ah, note i ci le sa adingin ah hun na pia kei un. A nuai-ah en lai ni. I vekpi in ah simkhawm ding hiang maw. Hih takah sun khuavak sunga om mite bangin ah a kilawm in bangci ding? Gamta ni. Gualnopna le zukhamna, mawhna le thangtatna, kitotna le kihazatnate in i hun bangci beisak kei ni. Kidal nadingin Topa Jesu Khrist hong piak galhiamte zang unla, na pumpi uh deihna bangin gamta nadingin hun omsak nawn kei un ci-in. Hih takah original taktakah bang hiam cih leh, na pumpi uh, hiah 14na simkhawm ni maw, 14na, khangnote nong simsak ni uh hiam? But put ye on, one, two, three. But ye in the Lord Jesus Christ, and make not provisions of the flesh unto. Okay, put ye on a cih takteh, Jesu Khazih bangci na silh un. Ci khawm dih le khat, nih, thum. Jesu Khazih na silh un. Bang a cihnopna hiam, simkhawm ni. Ahi zongin, khat, nih, thum. Ahi zongin tu-in hehna, thangpaihna, muhdahna, gensiatna suahkhia un. Mate, kam hoih lo pauna cihte nei nawn kei un. Ngeina lui le gamtatna lui khempeuh a beisak khin na hihna uh kithei in, khat le khat tungah zuau thu kigen nawn kei unla, ngeina thak tawh kituakin gamtan. Bang a cihnopna hiam cih leh, ngeina thakte silh un cihna hi ve. Tate eite hong piangsak Pasian a kicingtakin i theih semsem nadingin amah a sun dingin a hong thak bawl tawntung ahi hi. 12na, khat, nih, thum. Pasian in note hong itin hong teelin ama mi siangthote hi khin na hih manun, note pen hehpihna nei-in, migi-in, kiniamkhiatin dikin na lungduai ding uh ahi hi. A hiang bang a cih nopna hiam cih leh, original ah hihte khempeuh bangci, silh un a ci hi ve. Put on therefore as the elect of God, holy a cih tak ciangin ah, note pen Pasian in hong tatsa ahih mah bangin ah, itna silh ding, hehpihna silh ding, kiniamkhiatna silh ding, migitna silh ding. A hang bang hiam cih leh, hihte pen bang hiam cih leh, na mithak ngeina uh hi. Tua leh hih tawh tawp nuam hang. Na puan a kilaihna hiam? Milui puan mah na silh lai hiam? Mithak puan mah na silh ta hiam? Satan bawl puan mah silh lai na hiam? Topa Jesu bawl mithak ngeina silh na hiam? Pawlpi pai uh. Okay. Luka lian 15 sung hih tawh tawp nuam hang. Luka lian 15 sungah tapa taimang thu om hi. Tapa taimang pen a pa kiang pan, mate, a pa saihsa lo maw, mate, boss. A pa kiang panin ah hong taikhiat tak ciangin ah, hiah, kua kiang tung hiam cih leh, kua kiang tung ai ta? A pa kiang pan taikhiat takte mihaupa kiang tung maw, vok cing, vok neipa kiang tung? Vok neipa kiang tung, hiah, vok tathi. Vok tathi hi mawk ai ve maw? Okay. Okay, lungdam ei. Okay. Tua leh, hih takah, tapa taimang pan ah a nasep pen bang ai ta, a pa kiang pan taikhiatte, vok cing. Okay. Vok cing ahih leh, tua vok cinna ah man nuamsa maw, nuamsa lo? Nuamsa lo hi ta hi ve. A vok cinna pan ah bangci? Ka pa kiangah nek ding om ci bek hi lo in ah bangci? Ka pa kiangah ciah kik in ah kei khial ing, ci-in ah a va thum ding ta hi ve. A kileh kik ding. Tua laitakin ah bangci ai ta, amah pen a gilkial in ah a pa kiangah hong ciah ahi ve maw? Hong ciah takte bang a cih kul, a vok cinna boss pa a bang cih kul, a nusia dia? Nusia ding ahi ve. A vokte a nusia dia? Nusia ding ahi ve. Hong pai maw? Hong pai takte kisik kikna i cih pen a Hebia pau in ah shuv ci-in ah, repent cih bek hi lo in ah return cihna hi ve. Tua leh hih tapa taimangpa pen a pa kiang pan a tai khial kisa maw, kisa lo? Kisa. Kisik maw, kisik lo? Kisik. Pawlkhat pen kisik in, nu, ka pa kiang pan ka tai khial lo sing ci-in ah om suak leh, tua kisikna pen return ahi dia? Hi lo ahi ve. Pawlkhat pen kikhel tuan lo. A kisik leh a bang cih kul? A lui khempeuh a bang cih kul? Nusia ahi ve. Hong pai ci ni. Hong pai takte a pa'n ah bang ci ta? A pa'n a nuak phot hia? Nuak phot lo ahi ve. A pa'n ah na galmuh in ah ahi bangbang tawh na sang hi. Okay, a pa'n ah bang ci ta? Na kawi dih uh, na kawi dih uh. Oh, ka ta ciah na sang. Okay. Tua leh i deihna point un deih ta ngei. A pa'n ah a tapa a san laitakin ah a puan pen bang puan ahi ta? Vok cinna puan ahi ve. Vok cinna puan a namtui dia? Bang teng nam dei ta? Vok ek nam ding, tuate bang nam lai ding? Vok gim nam lai ding. Vok maimai zong a nu gim nam ding, a pa gim nam ding? A pa gim hi lai maw? Okay. Ci ni leh, a namsia mahmah hi napi in ah tua teng khempeuh pen a pa'n bang ci, tua puan pen a sang hia? Sang ahi ve. Ahi hang a pa'n ah tua tawh pawi a lutpih hia? Lutpih lo. Bang hong la un ci a nasemte kiangah? Puan hoih pen hong la un ci ahi ve. Puan hoih pen hong la un la, tuate bang zong la ding? Khedap, tuate bang? Zungbuh ahi ve. Okay. Puan hoih pen hong la un ci maw. Tua laitakin ah a puan pen a pan ah ci ni maw. Puan silhsak maw, puan thak silhsak nuam ahi ve, puan hoih pen maw. Tua leh tapa taimang pan ci ni maw. Tapa taimang pan ah, "Aw pa, lungdam lua sing, nong puan piak," ci henla, a vok ek gimnam puan tungah silh leh a kilawm dia? Kilawm lo ding. "Pa, nang ahi bangbang a nong san in la lo maw, puan laih kul kei," ci leh tapa taimang pa pil ci ding maw, hai ci ding? Hai ci ding. Tua leh ka vok cinna puan bel a nuai mah silh nuam ing, a tungah a puanpi silh ning ci leh pil ci ding maw, hai ci ding? Hai ci ding. Malay pau ah hi leh bang ai ta, saw hai a cihte maw. Hi ding ahi ve. Ahi hangin ah amah pen a kikhel nop taktak leh bang ci ding ai ta? A puan. So, lo. Ok. Ok. A puan lui hih vok ek gimnam. Vok. Tua pen a bang cih kul ai ta, a nutsiat ngam kul, a suah ngam kul ai ve. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah Satan i gimnam, zui uh le, Satan gimnam puan, hehna, lungtomna, nuakna. Tua nuakna zong a mawkmawk hi lo, citaktaka nuakna. Nungkuma nute ni a nik kileisak lo pen tukum nute ni dong a nuak zo. Tuate pawl zong bang gimnam ai ta? Satan gimnam, vok ek gimnam hi ta, tuate zong na nutsiat ngam kul. Mawhmaisak lohna zong ai maw, ung zui le, mawhmaisak lohna. Hazatna. Hazatna i cihte bang ai ta? En sushi sai nei gige. Lawmten bang ci? Tuaten 5000 sai khat nei ve a cih takte bang ci? Ihmu thei lo. Hi pong ai ve, ei ang kilaksak la hi tuan lo. Ai hang a amau ei a sang hoih zaw i cia bang ci? Ihmu thei lo. Ci khong zong hazatna. Tuate zong tuni bang ci? Paikhia ta ding. Tuaten inn thak la ve aw a cih takte bang ci ding? Aw, lungdampi hang ei ci se lo in bang ci ta? Na inn uh bel hoih sam ven, a bil bel hong piakpih ngap keng ci mawkmawk. Nang kipiakpihsak a hia zan ai gen. Hong piakpih dia lai lo. Hazatna khat hi lai ve. I maw guai. Tuate pawl. Tuate bang ci? En puan ai zong a tuamtuam, nik thak khong vaikhak. Ai hang a, ei a sang a kuan a tung baih zaw. Tuai man niangin na nei masa zaw i cia bang ci? A puan thak tawh kilaih kei lo mahmah ci mawkmawk e. Ei sang ngo zaw, ei sang a ngo zaw pipi khong maw. Tuate zong hazatna zong bang ci? Paikhia ta ding. Mi tawh kidem simsimna zong bang ci? Paikhia ta ding. Amen. Mi tawh kidem simsimna. Biakinn pai ding sima puan thak deihdeihna maw. Tua zong pen paikhia ta ding, leitung na. iPhone thak paw sima pasalte tawng den kei ci zong pai ta ding maw kai maw. Zite na ei lamte 1000 khat maw, tax return ngahte 3000 khak napi in, ziten amau lamte 200 khak ding ci leh heh baubauna khong zong, hazatnate zong Jesu min tawh pai ta ding. Amen. Khat le khat kidem simsimnate zong bang ci ding? Tuni a kipan tua khempeuh pen Jesu min tawh pai ta ding. Lungkiatna, khasiatna cihte pawl zong bang ci ding? Pai ta ding hi ve. Tua khit tak ciangin ah mi ngawh denna cihte pawl zong tuni a kipan bang ci ding? Pai ding hi ve. Tua mi ngawhna pen i neu tung pana kisin hi zen ei. I neu lai-a bang ci ta? Naupang a pai cil khat. Hong pai, a pai cil khat hong pai belbel in a bang ci? Kawm phukha maw? Ai kei le sabuai khat phukha. A phukhak takte a nu ai kei le a piten bang ci? Aw, limtak pai o maw, mai ciangin ah nang limtak a, a pai thei ta dia ci a. Ci lo bang ci ta? Hih kawm aw nang bang dinga ka tapa om muang khat bang dinga nang hihsak nem ci a kawm betsak e. Man maw man lo? A taktaka a khial pen a kawm maw? A kawm pai dadan na tapa i omna a phu kawikawi maw? Hi lo ai ve. A taktaka a khial kua? A naupang ai ve. A naupang kiangah hi lo hi, nang pen a pai thei ding hi tei ci hia? Ci lo. A kua ngawh? A kawm ngawh. Tua mah banga pasal i neih takteh i tate a hai pian le kua? A pa zong he, a mintap pa mahmah sun ai ve va ci ve. A pil pian le bang ci, a punote sun hi ci mawk mawk ei lamte khong. Oi! Ei, a hoih takte kua pia, ei pia than kik aw. Mate, kei ha sia le nang ha pha ci, a pha teng en la, a sia teng mi pia, ngawh toto. Tua ngawhna innkuan sung omte innkuan nuam dia? Pawlpi sung omte nuam dia? Nuam lo ahi ve. A kisam pen kei hi zawng cih theihna pen kiniamkhiatna hi. Hei, kihihsakna puan zong bangci ding, tuni a kipan paikhia ding. Kiniamkhiatna puan pen bangci ding, silh ding. Hih USA gamah kimawlna a minthang mahmah om a, tua tenah Pasian thu zong um ahih maninah, a zawh tak uh ciang maw, gualzawhna ngah tak uh te bangci, nang hang hi ci aw guai. Nang hang hi. Guallelhna ngah tak uh te bangci, kei hang hi. I ci ngam hiam guai? Pi maw? I pawlpi a khanto pian takte, ko thungen pawl. A khanto phattote bangci ai ta, makaite zong ki-ap phot leh i cih det kei zong pen ngawhna khat hi mawk e maw? Ci aw guai, pawlpi nop nangin kei mahmah kisam hing. Mi ngawhna zong tuni a kipan bangci ta ding? Pai ta ding. Amen. Tuate khempeuh i nutsiat ngam dih tai ve. Tuni i nutsiat dih tampi tak om. Tuibuk pai ding sima phone mat pahpahna zong bangci ding? Pai ta ding. Amen. Tua khit teh biakinn sung le biakinn pua kilamdanna zong pai ta ding. Biakinn sung bangci, sia aw, na thugen tha ngah lua, biakinn pua bangci, sia pa sawt gen lo mahmah bangci a, sia va phun pah mah lam cih zong bangci ding? Pai dih tai ve. Amen. Tuni inah puan lui khempeuh bangci ding? Pai ta ding. Bang silh ta ding? Puan thak ei! Tua puan thak Jesu puan silh ta ding hang a. Amen. Tua tawh bangci ding? Pa tawh pawi kham ta ding hi hang. Amen. Tua leh tuni inah bangzah inah i puan lui khempeuh suah nuam hi ven? Hih pen piangthak khin, ahi hang inah level 2 na ah i puan nin a pan zong sang khin mah ve aw. Ahi hang a bangci, a vok ek gimnam puan pen kisilh kha lai thei. Ahi hang a pan tua tawh omsuak dia deih hia? Deih lo. Ahi bangbang a sang hi. Ahi bangbang a it hi. Ahi hang ahi bangbang a omsuak dia deih hia? Deih lo. Tuni inah phunciakna a dangdangte pen ei a hi nawn lo hi. Amen. I vekpi inah dingto ding hi hang. Dingto inah worship team teng pai inah. Tuni inah thungetsakna khat nei nuam hang maw? Thungetsakna khat nei nuam hang.